Hai, खुलुमबाय kha joto takhok tei bukhuk songno. Ang nongno tini kaisa website ni tui sanamo chongo. O website no Google thange type khai di www.freejobalert.com. Noro oro thange je kuno tabuk je kuno katal job okhormani nor oro naimanai jemon all India government jobs, state wise government job, bank, teaching, engineering, railway tei public defense job rok. Tar norok yagra digi naidi online application form je kuno kaisa exam ra thangka hangke chung form fill up to khainango online norok oro naidi tabuk SBI PO 2000 vacancy tei klangi tongo norok oro click khaikha hangke norok form fill up khai submit khaimanai tabuk takisa tongo SSC CGL exam 2018 robo norok click khai bono form fill up khaimanai tabuk norok kwcharo naidi je state wise job and job news norok oro je kuno state o tabuk job okhorka hangke je kuno state no click khaikha hangke norok aroni je job tlang tongmani abo naimanai hingke tabuk norok yang debra digi naidi je latest notification upcoming notification exam wise information admit card exam result hidiba chong tabuk exam korna hingke chini admit card to phaio admit card no chong oro click khai bo chong naimanai exam ni result bo chong oro naimanai exam ni date bo chong oro naimanai answer key cut off return marks interview result rok tei adroso tongo jemon chini eligibility je kuno kaisa chong exam rwna thangka hangke bini chong eligible tongnango norok oro click khai je exam nung rwna chongo borok eligibility naiye nung bono application form fill up khaimanai tabuk syllabus o chini belai kheno important je kuno kaisa chong exam rwna thangka hangke chong syllabus nai no chong preparation khaio haidiba norok oro o syllabus o click kaikhe no je exam tongmani bini tam tamo chong poina nang abo nog oro naimanai hiniba norok jora rok tongkha hingke o website no khulugui naidi kwbangma nokno chubachu manai je norok job ni bagui hiniba so aswkno belai kheno jotono no hambai all the best.